الحمد لله. الحمد لله القائل: إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون، والذين هم بآيات ربهم يؤمنون، والذين هم بربهم لا يشركون، والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. أحمده سبحانه وأشكره على نعمه وكرمه وإحسانه وجوده إلينا. أقر بوحدانية الله وبإرسال نبيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، عليكم بتقوى الله عز وجل، ولقد قال الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Frer e ser an Islam, nou konn tre bien ki lemwa de Ramadan, li pre pou tir a sa fin. E nou konn tre bien ki lemwa de Ramadan, li ti enn mwa ki ranferm boukou, boukou de bien. Se enn mwa ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn kalifie li Shahrun Mubarak. Se enn mwa ki ranpli de benediksion. Azordi, ena trwa konsey presie ki mo pou donn mwa-mem e tou bann frer e bann ser ki prezan, ke lemesaz osi traverse pou lezabsan. Lefet ke lemwa de Ramadan pe termine, parfwa dan nou lavi, nou kapav pe panse nou pe fer bien, me dan larealite, nou pa pe fer bien, nou pe komet bann erer, tandi ki dan sa moman ki nou ete la, pena drwa pou nou fer fot, pena drwa a lerer, parski si, koumadir, nou fer bann erer dan bann dernie zour di mwa de Ramadan, vedir nou pa finn konpran ki savedir mwa Ramadan ete. Premie konsey ki nou pou aborde, se ki bann aksion li pa termine azordi, oubien lanwit ki'nn traverse, bann bonn aksion pa termine. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Lekoran, dan Soura Al-Mutaffifin, verse 26, "وفي ذلك فليتنافس المتنافسون." Se dan le boner eternel ki zot bizin fer konpetision. Dir ki savedir boner eternel, se pa lor later. Nou fer enn boner eternel, vedir nou fer enn konpetision pou enn lavi dirab, enn lavi dan delis, enn lavi dan konfor eternel. Savedir, nou bizin toutlong nou lavi, ki li dan lemwa de Ramadan e andeor di mwa de Ramadan, nou bizin pe compete. Nou bizin dan konpetision la, a okenn moman nou pa depoz zarm, a okenn moman nou pa krwaz lame. Ena boukou mizilman, mizilmann, zot vey zis le 27. Kouma le 27 fini traverse, koumadir, linn pran bann montagn, oubien bann valiz de dibien. Vedir, li fini vinn enn jannati, li gagn ti patwa kelkepar, koumadir seki gagn sa lanwit la, vedir enn sel kout aster, jannat direk. Lekel fer? Ena Salatul Fajr, le 27, li pa fer. Li pas lanwit, apre li dormi, ver 2 zer, 3 zer, oubien kan li fini fer so sehri, li dormi. Ena apartir zordi, lav lame, vedir ki tou inn fini pou li. Li pou prezante zis zour Eid, e pa tro drol ki ou pou bizin debout lor sime, priye li, atann li vini 5 minit, lerla li prezante, apre lerla inn fini. Bye bye, salam, vedir aster, twa gagn letan enn ti Jumra, apre sinon lot lane. Kan nou pe koz barakat di mwa de Ramadan, e ladan boukou bon dimoun osi fer sa, pa neseserman li enn peser ki, koumadir, li pe negliz bann ibadat, li kapav pe fer sink swalat li. Me selman, li nepli dan gran konpetision la. Le mwa de Ramadan, li ena enn komansman, li ena enn finision. So komansman kan trouv lalinn, so finision kan? Kan trouv lalinn, savedir le mwa de Ramadan, li sitie ant de krwasan. Ant de krwasan. Me boukou dimoun la, li misie, li madam. Ena, koumadir, Ramadan zame finn existe. Madam la koumans aster shopping, ziska late night tou, plonz swalat, misie la, li, li nepli interese a nanye, e lor la, roza la pe reste, koumadir, enn roza routinn. Koumadir, ou pe al fer enn tes disan midi. Alor, koumadir, se pa tanto, alor, bien enn operasion, inn dir ou bizin res azin. Sa li ete li. Li zis azin, me selman pena okenn raprosman. Me get Aisha radiyallahu anha, ki li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. Le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer boukou, boukou zefor pou fer bann bon travay d'une manière ki, an deor di mwa de Ramadan, li pa fer zefor koumsa. Sa enn. Kan nou pe koz Laylatul Qadr, Laylatul Qadr, zot konn tre bien, ena plizier hadis, ena plizier lopinion, des dizaines et des dizaines d'opinions kan Laylatul Qadr ete. Seki kler ladan, li bizin trouv dan enn de 10 dernie zour, dernie nwit di mwa de Ramadan. Sa li kler. Le 27, se pa dernie nwit. Ena enn tanto le 28, ena enn demin le 29, e kapav ena enn 30. Savedir ki, si, koumadir, apartir mintnan, nou fer koumsi Ramadan pa existe aster, tanto fim, vedir fet, koumans fer parti, koumans fer lamizman, koumans negliz swalat Isha la osi, oubien Maghrib la osi, savedir koumans perdi letan, koz koze initil, sa se enn travay pirman satanik. Shaytan zame li dezespere avek sertin dimoun. Li tant so dernie sans, kot avan, koumadir, met enn stanp lor so dosie ki linn pase, savedir anpes li gagn sa papie la. Alor la, bann frer e bann ser, fer bien atansion. Tenir ferm ziska dernie ler. Nou pa kone si pa samem nou dernie Ramadan, nou retrouve toulezour, non? 7, 8, ena zour 10. Ena zour pou begn mayet, pou dir met lake. Ou tande sa, non? Met lake pou begn mayet. Sitan ki ena dimoun mor. Personn pa alabri, personn pa kone, pa li pou reste apre. Konbien parmi nou ki dan masjid oubien nou fami mem, bann pros, Some pe ale koumsa nou pe tande. Alor sa, bizin fer bien, bien atansion. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir dan Soura Al-Baqara, verse 185, kan li pe koz lor Ramadan. Li dir, "ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون." Allah subhanahu wa ta'ala inn fer sawm Ramadan fasil. Dan so fason, vedir à la portée de tout un chacun, excepte bann ki malad, bann ki an vwayaz. Allah Ta'ala dir, afin ki zot konplet le nombre de jours. Afin ki zot konplet le nombre de jours. Ramadan li beni komansman ziska finision. Tan pa trouv lalinn, vedir ou ankor dan benediksion. Si vreman nou enn bon komersan avek Allah, avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala inn met lokazion la devan nou pou nou gagn benediksion. Si nou intelizan e nou enn bon komersan, nou vir ledo oubien nou benefisie. Letan Ayyub alayhi salam, letan li pe begne enn zour, so tes inn fini lor li. Ki tes? Allah Ta'ala ti donn li boukou, boukou de fortinn, de rises, plantasion, betay, zanfan, trezor lor trezor. Allah inn teste li, zot konn bien, ha? E li malad. Tou so lekor inn karyate avek maladi, ena dir li ti gagn varyol, enn maladi kontaziez. Zis so leker avek so lalang finn res sin. Pou li rapel Allah, parski zikrullah, li sot dan leker, li pas lor lalang. Zis sa de kiksoz la, bon, apre tou inn fini. Apre li fer dwa, lot, lot, sa la, zistwar vinn bien. Enn zour li pe begne, pena linz lor li, permet, lwintin, divan lizie dimoun, petet dan enn ti landrwa kasiet, pe begne, sotrel pe met tak-tak, an lor tom lor li. Pe met tak-tak an lor pe tonbe lor li. Li aret begne, li ramase, li met dan pos. So pos ki apandan, linz ki apandan, li mete. Allah koz ar li, dir li, Ayyub, mo pa'nn donn twa plis ki sa? Ou kone ki li dir li? Kisannla pou sifi avek benediksion Allah? Savedir, lokazion la li devan nou, parski enn movez nouvel ki pou vini par devan. Si koumadir nou pa sezir sa lokazion la, se nou pe les bann segonn, bann minit, bann lokazion presiez pou nou vinn enn kikenn ki pou gagn enn daraja exalte dan Jannat, nou pe priv nou ar nou prop lame. Sa enn. Deziem konsey, mo vinn avek seri ayat ki mo finn site komansman sa khoutba la. Nou trouv dan Soura Al-Mu'minun, Soura 23, les croyants, e li verse 57, 61. Mo tradir li pou zot, sa sink ayat la, swiv bien bann frer e bann ser. Li dir, bann ki zot leker absorbe dan frayer d'Allah. Apre, mo dir zot deziem konsey la, mo sit ayat la. Bann ki zot leker absorbe dan frayer d'Allah. Savedir zot leker absorbe, penetre. Vedir ena frayer boukou, boukou pou Allah dan zot leker. E deziem kalite ki Allah Taala dir, seki zot krwar dan le verse d'Allah. Kan Allah finn dir enn kiksoz, zot krwar, zot soumet. zot pa rebele, zot pa tourn ledo, zot pa fer komanter. E li dir, seki pa fer, pa met okenn asosie avek Allah. Li konn linisite d'Allah, pena enn partner. Answit, get ki li dir, seki zot donn seki Allah inn donn zot. Alor, seki done, kan zot pe done, e zot leker ena lafreyer pou zot Rab, ki enn zour zot pou al met debout devan li. Answit, Allah dir, sa bann dimoun la, zot pe fer enn konpetision, zot pe fer enn konkour dan lebien e zot premie dan konkour la. E zot premie dan konkour la. Aisha radiyallahu anha dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Ahaula'i, oubien ahuwa alladhi yazni wa yasriq wa yashrab?" Li dir, "Ya Rasoulallah, get ki Allah Taala pe dir, get ki Allah Taala pe dir, seki kan zot done, seki zot done, kan zot pe done, alor ki zot ena lafreyer ki enn zour zot pou al met debout devan Allah." Allah donn kas pou donn zakat, pou fer sadaqa, pou fer khayrat, e lor la ou leker pe tranble. Ou leker pe tranble, ki enn zour ou ena pou met debout devan Allah, ou ena kont pou rande. Aisha dir, "Ya Rasoulallah, sa dimoun ki so leker pe tranble, kisannla? Eski enn dimoun ki pe fer zina, apre pe tir zakat, ki pe donn zakat? Eski enn voler, apre pe donn zakat? Eski enn soular, apre li pe donn zakat, li pe fer khayrat? Kifer so leker pe tranble?" Sa enn bon dimoun. Dir mem fason parlan, pena bien freyer. Me Allah pe dir sa bann dimoun la ki dan vre konpetision. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ya bint as-Siddiq, ô fille de Abu Bakr as-Siddiq," li dir li, "walakinnahu ar-rajul yasum." Li dir sa dimoun ki pe done, pe per pou al debout devan Allah, se enn dimoun ki pe res roza. Wa yatasaddaq, li donn zakat e li fer sadaqa. Wa yusalli, li fer so sink swalat faraz e li kapav fer so tahajjud avek so bann nafil. Wa huwa yakhafu alla yutaqabbala minh, e sa dimoun la, li pe per ki so aksion rezete. Sa se deziem konsey. Zordi, sakenn tap lestoma. Sakenn pe trouv limem, li, kouma dir, fer enn gran explwa. Dan Ramadan, inn resi vinn enn kout tarawi, met lor Facebook, li dir, sinon li fer enn sehri, li leve, li fer de rakat tahajjud, li fer, met so portab la, Allahu Akbar, met lor Instagram, lor Facebook, alor, lor WhatsApp, fer so bann kamarad kone, alor la, intel dan sehri, intel dan iftar, intel dan Ramadan, intel pe fer oumra Ramadan. Vedir, dimoun la, li, ki li fer, li, li panse ki mo pe fer extra boukou. Extra boukou, me tousala se li kapav tou al dan delo, e pa selman dan delo, enn dimoun ki fer aksion pou loner e pou vwar, li pe fer le peti shirk, aksion la kapav aboli, anile konpletman, kouma li kapav gagn enn ti rekonpans parfwa. Zordi, avek nou ti roza ki vinn reste, nou pe pran li, kouma dir, enn montagn. Enn ti aksion ki nou fer, oubien kan nou fer enn kiksoz tipti, nou kapav pran li gran. Oubien kan li gran, nou panse ki noumem Mister the Best, Missus the Best, oubien Miss the Best. Li ale koumsa zordi. Tandis ki sa swa la ki nou pe fer, sa enn mwa Ramadan, lerin kase, fatige, zenou, lipie, lekor inn vinn dir. Bann madam leve gramatin. Tou sa zefor la, vedir, pe lir Koran, ena kot ou vizion pe ale, ou labous sek dan enn gran mwa Ramadan avek enn saler parey. Fode pa nou tro kontan. E sirtou ena dimoun la pou li, pa bizin dir ou la. Facebook la, sa akter net, aktris net. Li panse, e pou mete la, pa lontan dan lepok Jaggi, e to ti Reza, e to Bardoza, e to Reza. Pa lontan, ou rapel, e extra, to enn zenn la, ki to ala ta. Pa lontan, dimoun pa ti pe dimande, to Reza, to Reza. Alor sa, se enn kiksoz fer bien, bien atansion nou bann aksion. Pa panse nou pe tro fer dan nou lavi. Ena boukou dimoun pou vinn avek gros montagn, me nou pou trouv sarbon nou pa pou trouve. Ena dimoun pou vinn, li pe panse, li pe ale tigit, bann ki per Allah, li ale, mo pa fer mem dan mo lavi kiksoz. E ta li ale trouv gros, gros montagn. Li dir, Allah, me ki ete sa, Allah? Li dir, me sa se mo bann bonn aksion. Ou mem ou gagn sok. Me ou ti ena labitid, sak fwa ou rant dan masjid, ou met 1 roupi, ou met 5 roupi. Par zour, fer ou 25 roupi, ou pa pran kont ou. Sa enn palm plant pouse. Pa gagn fri, avek enn lagrin longann, enn lagrin letchi, enn pie letchi, avek enn pie mang, ki ou gagne? Ou gagn pa, konbien fri ou gagne, e la fri ou gagn par milie. Me koumsa mem ou pa pran kont ou. Ou amenn ou rod kouma bizin, me selman touletan ou ti gard sa rezerv, atansion ki enn zour mo al kot Allah, mo aksion pa aksepte, pou per Allah boukou. Sa per la, enn gran kiksoz. Alor la, deziem konsey, se ki fer bien atansion, nou bizin miz lor kalite e fer dwa boukou, toulezour, pou Allah aksepte tou nou bann bonn aksion. Pardonn nou pou tou bann mankman ki finn ena. Get parol enn de pli gran tabiin. Li apel Sheikh Al-Hasan Al-Basri. Get sa parol ki li dir la. Li dir, "أدركنا قوما كانوا من حسناتهم أن ترد عليهم أشفق منكم على سيئاتكم أن تعذبوا عليها." Li dir, nou zwenn bann dimoun, nou zwenn enn group dimoun ki dan zot bann bonn aksion, zot ena boukou pli freyer ki zot, dan zot bann move aksion, zot pena okenn freyer ki zot pou al dan lanfer, ki zot pou et pini. Get ki li dir, enn fwa bann meyer tabiin. Li dir, nou zwenn, nou rankont bann bon, bon dimoun ki zot ena boukou de freyer, plis de freyer lor zot bann bonn aksion ki bann dimoun ki ena aster, zot pena okenn freyer lor zot bann move aksion. Ou pa trouve zordi, touy enn dimoun, se so foto, pli zoli foto ki ena lor zournal. Li enn soular, li enn voler, li enn violer, li enn harami. Li avek so Ray-Ban, avek so jaket kwir, lor so gro loto, avek so loto dekapotab. Li pena okenn laont, li. Ena boukou dimoun zordi, li dan pese, li pena okenn laont, li. Me par kont, bann dimoun lontan, zot, akoz sa, boukou parmi zot ti pe kasiet pou fer bon travay. exsepte bann ki pa kapav fer nanye. Roza ou pa faraz, ou pa kapav kasiet. Me roza nafil, ou kasiet. Ou pe resit kitab, ou pa kasiet andan, ou pa kasiet personn la. Ou pe vinn masjid, ou pa kapav met enn parda ou enn zom. Sa se bann kiksoz ki li kiksoz fizik, ou pa kapav kasiet. Me tan ki nou kapav, kouma tahajjud, ou fer, res trankil. Ou fer sadaka, trankil. Ou donn polis zakat, trankil. Ou aranz enn bout masjid, trankil. Pena pou met dimoun dan masjid. Ou donn manze, ou donn iftar, ou fer sa, trankil. Alor, deziem kiksoz, fer boukou ziska dernie ler di mwa de Ramadan. Lev lame, sipliye Allah. E mem Ramadan termine, kontigne sipliye Allah pou kelke mwa. E trwaziem konsey, bann frer, bann ser, nou bizin fer enn fason ki nou trouv parmi bann dimoun ki gagn pardon Allah dan kelke zour. Ki gagn pardon Allah dan kelke zour. Jabir finn rakonte ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Inna lillah inda kulli fitrin utaqa, wa dhalika fi kulli layla." Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, toulezour, savedir kan iftar soley rantre, lanwit rantre, lanwit. Li dir tou bann lanwit, ena enn group dimoun ki, kan ler iftar, Allah liber zot dife de lanfer. 27 inn ale. 27 tanto ale. Nou bizin fer enn fason ki dan 27 la, li ladan. Me si enn de panse ki li pa'nn ase fer, enn de panse ki li pa'nn ase fer, alor la pankor tro tar. Pankor tro tar. Li ena tou so letan, savedir li ena la, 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 li ena bien. Si li ena letan ki ena la, fer tawba, fer istigfar. Sanze lavi. La, sa toulezour ena, nou bizin fer enn fason, letan Ramadan pe termine, oh Allah, ekrir nou parmi se ki to finn liber zot dife de lanfer. Sa deziem e trwaziem kestion, parski ena enn hadis ki dir, "Raghima anfu rajul dakhala alayhi Ramadan, thumma insalakha qabla an yughfara lahu." Enn dimoun ki Ramadan finn traverse lor li e Ramadan finn termine, li pa'nn gagn pardon, li frape par laont e limiliasion. Li frape par laont e limiliasion. Alor, bann frer, bann ser, ki nou per Allah subhanahu wa ta'ala dan nou lavi, dan nou Ramadan, andeor Ramadan, nou fer enn fason ki Ramadan, veritableman, nou gagn pardon, nou gagn barakat e nou gagn gidans, nou gagn lafreyer Allah e nou gagn boukou bann bonn kalite ki vreman louab e ki Allah kontan. Ki Allah subhanahu wa ta'ala so satisfaksion tom lor nou, pardonn nou e pitie nou. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bil ayati wa